Арктика оонньуулара иккис республикатааҕы күрэхтэһии Дьокуускайга буолан ааста. Манна республика 20 ыраах сытар улуустарыттан айана аахсыбакка кэлэн кытыннылар. Аҕыйах ахсааннаах норуоттар төрүт үгэстэрин сөргүтэр, күрэс көрүҥнэрин кэлэр көлүөнэҕэ тиэрдэр соруктаах тэрээһин үрдүк таһымҥа барда. Олег Колесов салгыыр. Тоҥуу хаарга таба тыһа тэрбэстээх уолаттар киирэн туста сылдьаллара көрүөххэ олус кэрэхсэбиллээх. Ыалдьааччылар хаһыылара ыһыылара күөскү күүс сэниэҕэ сэниэ эбэр. Бу хотугу дойду дьонун төрүт көрүҥнэрэ. Хапсаҕай курдук эрээри уратыта тоҥуу харгы тусталлар. Быйылгы күрэскэ аҕыс хамаандаттан 60 кыттааччы республика аҕыйах сааннаах норуоттара түөлбэлээн улуустарыттан кэлбиттэр. Үнгүлү, Алдан, уонна Өлүнүк, Верхоянскай олор оскуолалар бэйэлэрэ оҕолорун командировкаларын аҕалбыттарын наһаа үчүгэй. Бастаан маннык оонньууну Өлөөн улууһун үөрэҕин салалтата көҕүлээбитэ. Холонон көрүү быһыытынан 2013 сыллаахха Өлөөн улууһугар буолбута. Онтон бастакы республика таһымнаах күрэһи 2 сыллааҕыта Дьокуускайга ыыппыттара. Бу күрэхтэһии улахан перспективалаах күрэхтэһии. Тоҕо диэтэххэ, бу Арктика оҕолоро улахан күрэхтэһиигэ кыттыбаттар. Ону кинилэр бэйэлэригэр специально маннык күрэхтэһиилээх буоллахтарына физкультура уонна спорка тардарга сөптөөҕүн ыйан тураммыт. Үөһээ Дьааҥы улууһун Табалааҕын улахан көлүттэн кэлбит Владимир Павлов тоҥуу хаарга аан бастакынан тустан утарсааччытын кыайан салгыы киирсээри бэлэмнэнэ турар. Тохсус кылаас үөрэнээччитэ өбүгэлэрин төрүт оонньуутун олус сэргиир, кэрэхсиир. Хинһылар алыс тыынар гэрин арыйда таажы болан хаамар гэрин хаарга быраҕыныбыз. 15-тээх 17-лээх уолаттар кыргыттар биэс хамаанда толору 10 киһилээх үс хамаанда айан ырааҕынан ситэтэ суох да буоллаллар олус үчүгэйдик кимилээхтик кииристилэр. Наартаны ойуу, маамыктаны быраҕыы, эбэҥки футбола, хотугу тустуу курдук ураты тыыннаах алта көрүҥҥэ күөн күрэс былдьастылар. Хотугу норуоттар оҕолоро бэйэлэрин прикладной көрүҥнэрин хайыннарыахтаах. Бу көрүҥнэр бары киһи араас бу чэбдик олоҕу тутуһар уонна бэйэтин физическэй качествотын хайыннарар көрүҥнэр. Хоту дойду хоһуун дьонун табаһыт уустук олоҕун чэпчэтэр, аралдьытар спорт төрүт көрүҥнэрэ эти-хааны чэбдигирдиигэ олус туһалаахтар. Киһи көрөн кэрэхсиир көрүҥнэригэр кэлэр көлүөнэ ыччат күрэстэһэн төрүт үгэһи, сиэри-туому өбүгэ оонньуутун билэн улаатан кэнчээри ыччакка тиэрдиэ турдаҕа. Олег Колесов, Евгений Лугинов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.